Isho tumeshacheza show nyingi sana hapa Burundi. Sio hii tu. Tumecheza show za Diamond, tumecheza show za P Square. Yaani msanii wote unajua hapa Burundi ashafika hapa Burundi. Black Snake lazima iko ndani ya fish. Tushakwamenyesha ko uyo musi zuba ari fire. Ni kucyasa ni kuvyatsa. Welcome cyane. Kandi shaka ko mwadufata Bite bakunzi bandaho TV ndibaza ko mumeze neza aho muri hose. Ngo muse mubimenyereye kuri Mike ni Juliana ndibaza muranzi muramaze kumenyera nubwo mutaramura ama interview menshi ngezo turakorana cyane muri Ndaho TV. Kameraman nawe ni Dosia muramuzi na madamu vuga kanshi no munsi dufite batumire b'imena badasanzwe cyane twemera ngamwe gusha cy'u Burundi ni Black Snake nibo turi kumwe reka tubakanya bonyene bidondore no bishaye bavyiza cyane makurikire mubaza amazina yabo bari muri Black Snake okay twashaka guhera hariya kugira ngo tuzuko hama bandata kwa Mike nta kibazo. Hello bakunzi bandaho TV murakomeye so je nitwa Wakana Hervé mazina yo mu madanse mazina y'ubustare nitwa Hervé Mauzo sawa murakoze cyane. Hello ni sawa bakunzi ba TV. Je mazina yanje nitwa Habonimana Germain bakaba banita Jeremy mu muziki wanje namba muri Black Snake ndi legend wa Black Snake. Hello. Je nitwa Guy. Benshi banyita Lil Kiss. Ni mutamvi wa Black Snake ndakunda sana Black Snake. Yes. Merci abandi. Hello wakunzi Ni Ndaho TV. Nkaba nitwa Abdul aka 36 nkaba nkunda umuziki ndundi nkaba namba muri Black Snake. Hello nitwa Ndayishimiye Sani muzina y'abasani banita Brighton nkaba nkunda umuziki ndundi nkaba namba muri Black Snake. Wanyuma Hello je nitwa Irakoze Trésor nkaba ndumudanseri wa Black Snake amazina y'igisani banyita Trésor Baju. Okay. Good cyane. Murakoze cyane kuri dondoro wanyu. Ndibaza mwabumvise amazina yabo. Abanyine mubona ngaha twabaye kuri affiche ya ALIKIBA. Muruka kubona izo wa 25 December na 26 vuba cyane araza mu Burundi ngahi wacu. Aba niwe mwabonye ko baba danse bazoba bari kumwe nawe. Ndibaza mwarababonye ni Black Snake. Tutaragera kure nivyo uza kuyagako cyane ariko turakene kubamenya hagati yabo abo bari bo n'impamvu bari nivyerekeye rya affiche nyene kuba bariko. Okay mbere ko dutangwa twashika mudufashe mudutahuze eske Black Snake niki kubatakizi hari kuntu muza muramenya ngene mwishura mwenyene muhana ama micro Black Snake ni giki? Black Snake ni nyoka nyeusi. Kwa nini mumeamua kujiita hivyo? Tumeamua kujiita hivyo wakati pako ngoma moja ya R.Kelly imevuma inaitwa Snake. Ngoma Move Bar Snake imevuma na sisi ndio tukataka kujipanga hiyo jina juu tumeona ni ngoma imeiti sana. Tukasema acha sisi tujiite tu Black Snake. Sigura ko iyo ndimi mwayikunze cyane hagati yanyu. Go cyane. Benshi turamenye Black Snake ya kera atari ko imeze ubu. Ndibaza nivyo. Ni tandukaniro rihari irihe iri hagati ya Black Snake ya kera hamwe n'iyubu. Mwadufasha ukadutahuza. Tunaza wapatia yani tofauti ya Black Snake ya hivi na ya mpya. Ya zamani na ya hivi. Black Snake ya zamani pako wamoja yani unajua wakati wa dance wa zamani wamoja wamesafiri unasikia wamoja wengine wakaoa na juu palikuwa panacheza wanamke na wanaume wengine wakaolewa lakini mimi na jamaa wangu hapa Jeremy tumebakia kabisa Black Snake. Tunaona gisi hii Black Snake ya mpya inatusaidia vitu vingi sana kabisa. Inatusaidia vitu vingi. Tumeshatembea fasi mingi. Black Snake ya zamani hatukuwahi toka kwa hii nchi. Lakini ya mpya tumetembea sana. Tumeenda Rwanda, tumeenda Uganda. Tumetembea fasi mingi sana. Tunamshukuru Mungu Black Snake ya mpya fresh kabisa. Na ndio maana mpaka hivi tunakomaza Black Snake ya mpya. Ariko twabitahuye cyane. Ahubwo turashaka kumenya nk'abafanzi biwanyu abasanzwe bakurikirana ni gikibo bitegako nka Black Snake shasha ubu ko muri batandatu nyene. Cyangwa hari abandi bataje? Hari abandi babiri bataje. Babiri ariko muri witi muri Mike. Ego cyane. Nibiki abakunzi banyu bo bitegako nka Black Snake shasha ubu nkuko muri witi nyane?
Oshobora guha abandi kugira ngo tusangire ijambo. Ni kama kitu ndani nikasema wafanzi wetu na wenyewe wanataka kuwa wafanzi, wasubiri kwa isho ya Alikiba, wataona kitu kizuri na imani kama watapenda tena sana. Kama gisi tumekuwa tumeshasema tuko na zawadi tunatafuta fanya wafanzi wetu. Mnasema mko na zawadi, mnatayarisha wafanzi wenu, wanangojea sana. Ego hama rero reka twinjire muri make mu kiganiro cyatuza bino munsi cerekeye show ya Alikiba. Nuko twabibabwiye aba Black Snake nkuko mubabona ngaha nibo bazi aba danseurs bashoboye kuja kuri affiche twababonye ko bazoba bari kumwe na Alikiba ujya munsi wa 25 December na 27 ni mubibagire muzo mu 25 26 December 25 kuri arena 26 mu Nyakabiga ndibaza muzamu muhari myese atagusiba. Ego hama twashaka kubabaza kandi vyagenze gute ngo Black Snake itogwe mu yandi magroupe yose tuzi nka muri y'abadanser ariko mukari ngo mwato gusigura ngo mushoje kuja kuri show ya Alikiba vyagenze gute? Kuambia ukweli tunajionishaga kwa kitu tu. Ukweli watu wengi wanajua ukweli juu ya hii groupe Black Snake. Hii groupe sio tu juu ya hii show. Hii show tumeshacheza show nyingi sana hapa Burundi. Sio hii tu. Tumecheza show za Diamond, tumecheza show za P Square. Yaani msanii wote unajua hapa Burundi ashafika hapa Burundi. Black Snake lazima iko ndani ya affiche. Na ukiona Black Snake ndani ya affiche ya imo unakutana maelewano tu, hatukuelewana nao. Asikia ndio maana unatukutana tukwa ndani ya affiche. Lakini sisi msanii akikuja hapa Burundi tunaanza kuijua bado msanii hajafika. Kweli. Kweli hiyo ni kweli. Asante sana. Hama tunashaka kumenya unaweza ukapasia mic wao naojua nayo tuwasikie sauti yao. Ego dushaka kubabaza kandi mumaze kubona kuri affiche ya Alikiba nka Black Snake mwiyumvise gute ko twamuzi Alikiba mu Tanzania baramwemera nga mu Burundi turamwemera mwage mwe ubwanyu mwiyumvise gute bumerewe gute mumaze kubona muri ko kuri affiche? Okay, mbo Alikiba no mustare azwi muri East Africa ndetse na nka monde nzima. Ego nkuko natwe Black Snake tuzwi kuba dufollowinga barabadufollowinga ku mapage ku Instagram urumva. Donc kuba badushize muri iyo show batwizeye kandi donc barabonye travail twamaze gukora amateka dufite urumva. Est-ce ijya ni show niniya ni big show. Donc bategerezwa kuba bafite groupe ipresenta Burundi iserukira Burundi a danse moderne urumva. Donc nko mu baririmbyi narabonye affiche barashize ko Satsbin bashiramo n'abandi nyene ariko twarishimye kubona batwizeye baraturondera barondera management yacu baravugana bamaze kuvugana twe management yacu tubwira ati ko tumaze gukonfirma ko uyu munsi w'iyo show turimwo twe icyo nobwira abafanzi n'abafana biwacu ko twitega ibintu biri muziko turi mu repetition anytime. Kandi turafite bishasha nouveau dance nouveau choreography kira kintu nouveau style uko bamenyereye bijya donc nk'aba bana baza ubu nyene bagishushe twebwe donc harimo abasaza twarakoze tumetumika twarubatse izina kandi byadufasha umwanya mwinshi tumepigana. Kera hari amagroupe menshi mu Bwiza Jabe Nyakabiga mu Kamenge Kinama Buterere twaragwana ama competition kuri Centre Jeune Musée Vivant la Costa Beach hose twaragwana ama competition za ruguru hose. Donc twashimye vraiment ko batwizeye baradushira muri competition tuzo performinga gusiko ico nemereye abafanzi bazobona travail bace babona ico cyatumye badushira muri rya fisi. Bigenda gute ngaha mu Burundi mugume mwizegwa cyane museruka nkandone none ko tuzikora ama groupe menshi y'abadanse ni kubera iki babakunda cyane baguma bahitamo kumavuze ngo amashow menshi y'abastar bava hanze nimwe babarondera siko mwavuze ni kubera iki none mwibaza kari kubera iki? Sababu ya kwanza naweza sema kwa sababu wanatuaminiaga wanatutia mashow kubwa kubwa. Cha kwanza kuhusu kwa gisi groupe iko na adabu kwanza sababu hawezi fika mbali bila adabu. Adabu indero? Ego. Abakunzi bandao tibara batazi Kiswahili. Ego. Cha kwanza wanatupendea adabu, cha pili tunafanya kazi vizuri. Mukora neza. Ego. Bisigura ko yani mnaweza. Tunaweza yani kwa ufupi. Niyo mpamvu babizera cyane. Twarabonye kuri affiche ya Alikiba
eske nk'ubu mwotamba neza ALIKIBA kabagomwa akashaka mugende ndamuba abadansere biwiwe docha bigenda gute? Mbo, swali nzuri sana unauliza. Kwa sasa si Black Snake turumugwi twigenga urumva dufise management ariko adushaze nka ALIKIBA yo kurikira management bakavugana twe management ibyo tubwira ntangeka turi twoshiramo kwa management niyo tugenderako niyo tumenya kira kintu nico gituma management yivuze twe ni dupinga yumva yiyo adushase akaganira na management yacu kira kintu cyo genda po go ni sawa urameze neza oui umeze neza ya meze bon uvuga Kiswahili uko bien ya niko fresh unajua kuna nini unashaka tunakora kumviza muri Ndaho TV kwidondo presentation so ndeni tuka Jocelyn ndo mu DJ wa The Black Snake ya na bindi navuga ni byo nyane mu DJ wa Black Snake sigura ko ni mutamidimba abandi baba bakoze present a Black Snake yaiteza nyimbo za wengine wewe unazowatumikia zao tu au ya kwera tunachezaga nyimbo zenye ziko tofauti na wengine ndio maana tuko na washabiki wengi sana. Yaani wewe unajiamini kama unafanya vitu tofauti na wengine kabisa, tofauti na wengine wa DJ na tofauti nyimbo ambazo tunazocheza sisi naweza nikasema kama ziko tofauti na zingine makundi. Kwa sababu gani sasa inakuwa hivyo? Kwa sababu kwanza ni kundi kubwa tunajiamini na isoshi tuna vision ya kufika mbele, unaona, na ndio maana tukifanya kazi nzuri na ndio maana tunapata washabiki wengi sana wanashabiki Black Snake. Asante sana. Okay. Yaani mnaweza. Tunaweza. Ni DJ kwa na nyinyi wachezaji. Mnajiamini na tena pia. Eske niki mwahanura abandi bajene badanse bagenzi biwanyu. Kugira ngo bashike aho mwashitse nka Black Snake. Chenda za anura bangine badansere. Unajua badansere za banura ico. Yani consenda za wapatia. Bache buyuwaji sana. Unajua mtu kitia buyuwaji hawezi fika mbali. Mtu unaendana nacho polepole. Wakati mimi gisi unaniona hapa. Sikufanyaga ngo nini ngo buluzi au nini, ni kazi yangu nzuri nilifanya mpaka mimi nafika hapa. Kitu tunawaambia bache buyuwaye, bache kujiaminia, ndio kitu ndaza washauri hicho. Ni giki kibuzenga hamwe kugira ngo abadanse baduzwe hejuru. Murabona ko abadanse bacari hasi tabeshani. Yaani panakosa nini wadanse wapatie valeur hapa Burundi kwetu? So chinaweza sema kwanza mimi cheki nakosa kwanza watupatie valeur sie ni kupitia hawa wasanii wetu maskini, na tupendane kwanza, upendo mu vyote. So kama sie grupe nakutana msanii mnaongea bana pako show fasi fulani ndio ni mcheze kontra franga ni zina na hizi na msanii na yeye ile show na yeye haba kumulipa. Nasikia lakini vitu wenye abikwagi biko na nani organization nzuri kwanza, unasikia, na inchi kwanza, inchi manake vitu vya dance kama hivi kutana. Mimi gisi nianzaga muziki mfami yetu kaza kutaka muziki msha kuna deja bana huyu atakuwa bandi atakuwa hivi, kumbe aujua kama don yako kupitia don yako unaweza kuwa mtu mkubwa, maski mtu mkubwa sana paka unasaidia hata familia. Donc kuri ico kibazo kiza kubera nuko bajya zijya evenement zora zorganiza amashow. Donc baritaho ibintu by'abasani ariko ugasanga yagiye kurondera umusani yamaze kumushira kuri afishe bamaze kuvugana, ariko wene yamaza kubona ko aza kuba mwana n'amagroupe y'amadanse akatashaka mwe kubakoresha nkuko mwe umva mudafise valeur, umva agashaka nyene kubazana nyene by free. Nico gituma twebwe turashimana kubona yaduhaye management, twaranose umuntu atwizera tuvuga ati mwebwe muri kugatwe kanje nzobamenya ko kira kintu kwambara matériel de la répétition, salle de répétition, kwa kira kintu kubera na kijya kintu mukora kibe gifite valeur. Ico cyavuye kuki turakoza ama video y'ama challenge, umva turagize ama video y'ama challenge, umuntu arabona ati aba batipe barimo ikintu
naho habuze ubashigikira, ariko je ku buryo bw'iwanje reka ndabashigikire biciye muri rya don ziwabo bafise dabe ko twogera kure. Donc muri ivyo kuvuga ati abantu bagira ama event y'amashow, donc ikintu cy'umuziki cy'abadanseri barabagishira inyuma, ariko ugasanga bakubonye ajya muri show waje kunezerwa muri nka batatu, ukaza ngo brother ndabakeneye ko mwonambira gatoya, urabona abantu kunuku kuki ushaka kufatira aho mboneye. Followinga untumire invitation tuvugane, ushire kuri affiche nitegure nk'abandi. None bisigura ko nk'ubu umuntu ashaka muvugana mushaka kuvugana mwebwe mpaka murunke muri management. Donc umuntu adushatse umuntu adushatse ala followinga page ya Black Snake, hari umuntu ayigenga akandika ubutumwa bakamwishura agasaba mubonano bakabonana ama bakavugana, niyo rero amadira waraca hanyuma tujya ijya management kashitugira ati nimuze kiraka chabonetse. Kama mimi nikikutaka wewe, yani kutaka mkwe mshow yangu mkonsert yangu hatuwezi ongea na mwe direct. Sisi kama niko na hela na hakuna ongea na sisi kabisa. Hii group yetu unajua Gisu ulisema pako Black Snake ya zamani na ya mpya. Hii Black Snake yetu ya mpya tumetia ndani condition nyingi sana. Kawaida sisi ukitutaka sisi uzizungumza na sisi, unazungumza na management yetu, juu management yetu iko nje ya nchi. Ni wajama zetu wawili wa management tu wawili wako Canada. Mmoja anaitwa Mario Barotel, mwingine anaitwa DJ Kiss, wako Canada. Tunawaheshimia sana, ndio management yetu inatusaidia kwa kila kitu. Gisu unatuona hapa tunapendeza, ukituona hata kwenye stage tumewaka, ni wale wawili wanatusupport sana. Tunawapa respect kabisa. Big up sana. Watasikia hii interview na mtawapatia link na Joaz. Tushaka ko buri wese agirisha vuti taka mu masegonda make kugira cyo kuranga jambo kandi kwa mwidondo kandi yani kila mtu ni muda wake wa kusema neno la mwisho kwa TV yetu Ndaho TV. Tuanza watu kunyetea kumurongo nta kibazo. Nashukuru sana kwa sikia leo umetutembelea, tumezungumza mengi juu ya group yetu Black Snake. Tunashukuru sana kabisa. Na tunashukuru sana Mario Baroteri mahali alipo Canada, Mungu ambariki. Tunamshukuru na DJ Kisi mahali alipo, Mungu ambariki kabisa. Mnatusupport, respect sana na Mungu awabariki. Sawa, tupatiane si wote. Nashukuru sana kwa jinsi mtutembelea na mnatuuliza swali zenye tulikuwa natamani mtu mwenye atanya tutembelea tuulize hizo swali kuhusikana na isho yenye takuwa. Hicho ni kitu cha kwanza, nafurahia sana. Na nashukuru wa manager zangu wenye wako Canada, Mario Barote na DJ Kiss kwa kutusapoti na kutuongezea nguvu kwa kusema tuendelee sisi kama Black Snake. Asante. Asante pia. Merci sana Ndaho TV kwa kutembelea. So tunawashukuru fans wetu. Karibuni le 25 na le 26. Muone bala la show. Na mtembele kwenye page yetu ya Facebook ni Black Snake Burundi plus 257. Instagram ni Black Snake, Mtibe ni Black Snake Burundi. Msubscribe hapo, tia like pote kama kawaida. Kama video, kila kitu, mafoto, mtembelea hizo page zetu. Merci sana. Asante pia. Okay, naweza nikasema mafupi tu, ni kama tumefurahi kuona gisi umeweza kuja kututembelea na tunashukuru wa manager wetu ambao watu wanaotusababishia sisi kupanda juu. Na Mwenyezi Mungu awabariki mahali pote walipo. Sina mengine ya kusema zaidi hapo, ila tu nimefurahi kuona tuko pamoja sisi wote. So sisi ni Black Snake, Black Snake Group. Tunashukuru sana Ndaho TV kwa tutembelea sana. Kandi turashima gose. Akajambo nobwira abafanzi bacu badufollowing for Instagram, Facebook, WhatsApp. Jose ma group turafite mbo tushakwamenyesha ko uyo munsi izuba ari fire. Ni kucyasa ni kuvyatsa. Welcome cyane. Kandi shaka ko mudufata ku mugongo muze muri benshi cyane. Murabe new dance, new choreography, new style zigezweho. Nafurahi sana kwa Ndaho TV kututembelea. Kitu cha kwanza ningesema saluti sana kwa Ndaho TV. Mmeweza kutuuliza maswali ambayo tumekuwa tunataka mtuulize. Kitu cha pili, respect sana kwa manager DJ Kiss na Mario Baloteri, wanatusupporti
Mungu awabariki pote walipo. Na nimetaka kuambia wafanzi wetu karibuni sana kwenye show, msikosi. Mje muone vitu ambavyo tumewatayarishia, vitu vizuri. Mtafurahi yani. Ukitaka kutufuata kwa Facebook unaandika Black Snake, ukitaka kutufuata kwa Instagram unaandika Black Snake Burundi, ukitaka kufuata YouTube vile vile pia. Asante sana, tunawashukuru. Ndashaka udufasha akunzi bandaho TV n'abakunzi biwanyu tubibutse ngo bazoza ari benshi. Okay, we are Black Snake from Burundi +257. Tushaka kubamenyesha ko uwo munsi tuzoba turi ngahajya muri Arena no kuri EFI. Muze muri benshi mudushigikire, murabe umuziki ndundi aho geze, tuzoba turiko turabica bigacika twese. Amaniki ndashaka kubamenyesha ko izoba ari fire. Tindauma +257. Merci sana. Ogosha bakunze bandaho TV turabashimisha kwa twirihiranye. Yari jora kuri micro mwambonye abatume biwacu yari Black Snake. Mwakoze cyane twagiye muri ndaho zivuga turi kumwe namwe. Abatakwa subscribe do it just now. Muyikora ubunye turabinginze turabakunda kugira ngo mane kuri ibiganiro byacu. Turabibutsa kandi baje. 25 na 26 muri Arena, 26 muri EFI Nyakabiga ku batahazi. Mubaza hakiri kare ko ni 25 kuri Noel na 26. Turabakunda. Ciao ciao. Bye.